Napmei, hatüo All India Radio Station Kohima. Hipak 6 mepu minute 35 taipu hejamshe, tenapu Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan phingnao wungsa pha tamnang. Wangnang ngaolan ükengnyulan jai tamnang. Üwangpa session 14 Nagaland Legislative Assembly-a March 20 me wanglak ngohnang. Kensia üla pension schemes ümi taolak jingne yupu ngohyangki. Üne Fast Track Court Dimapur kaiye netan ja wongpeng ta jingne küpnok me anglak ne shonne tam. Iye sheko naha te kange toimeang linge tampu jeang me. Ngaolan khui-e jai. Üwangpa session 14 Nagaland Legislative Assembly-a March 20 me wanglak ngohnang. Nagaland Governor La Ganesan-e officially ngaowe i, üwangpa session 14 Nagaland Legislative Assembly-a March 20 me wanglak, üne hatüo Nagaland Legislative Assembly Hall Kohima me, khonta 9 mepu minutes 30, 9:30 AM me haolak jingne iye tam. 14 Nagaland Legislative Assembly Pro Tem Speaker Mathur Yanthan-e ngainyih Business Advisory Committee lan meeting yahlak jeang me ngaowe tam. Taowa provisional program finalize ne menglak jingne ipu ngohnang. The Confederations of All Nagaland State Service Employees Association, Kensia lan-e state sorkari te üla National Pension Scheme, NPS me ümi taolak ne üne Old Pension Schemes, OPS-o linge yelak jeang me yupu ngohyangki. Kensia iman-e tüohahpu-o shui tam OPS employees lan Nagaland National Pension Scheme Government Service Employees Forum me register ne menglak jeang me Kensia Association 4000 pangpa toilingpulan membership ya ngohpulan-e ipu-a states lan Chhattisgarh, Jharkhand, Punjab hei Rajasthan ne-o OPS ne linge tamteki. Kensia yelakpe i, iman-e yupu-a hipak ja me yupu ngohnang. Tüo nationwide protest urges of All Indian State Government Employees Federation phang me tonge yupu ngohyangki. Iman-e linge tamlak jingne yupu-a seven point charter of demands mong me Pension Fund Regulatory hei Development Authority Act wang 2013 me yaphanne yupu ngohnang she Kensia lan-e i tam. Wangpeng 33 ngoipu netan-e sheko naha te kange toimeang lingpu jeang me wangpeng ta jingne küpnok me anglak jingne i. Indian Penal Code hei Protection of Children from Sexual Offences, POCSO, POCSO, phang me pha ngohpu ngaokhüm kih-e kange lingpu toimeang te shaoshi phalak she ipu me court jing special judge-e Bank Colony Dimapur me ngohpu netan te ngin 1000 topu phalak jingne iyangki. Prosecution me ipu-a wang 2021 wangpeng me aope sheko naha hatüo netan nok me ngohpu hipak me yahpei tüowante hatüo toimeang lingpu ngaiyangki she itam. Court ngaokhüm kaiye tangne phapu ngin mepu 15000-a sheko naha te phalak jingne iyangki. Üne Dimapur Legal Service Authority lante sorkari sanctional compensation scheme phang me ngohpu ülam kih-e sheko naha te jamlak jingne itam. Additional Director General, ADG, Administration Broadcasting Operation, AIR hei DD in charge North East Zone, Ashish Bhatnagar-a AIR Kohima me toilingpalante moilan nyik jemyange program ümei linglak jingne i, hüyange tüo program lingpu-a moilante jaine tamlak jingne. Tüo jing khongkümpu-a menyih welcoming program ngohpu AIR Kohima me iyangki. ADG-e North East Region me ngohpu kahtalan-a Jamluiye jutei jilo meipu, shinge manpu, tüokheiye ADG-e shinge manpu-a, teman ching country topu ülao kahtalan phei-o share ne mengkei she iyangki. Üne, iye North East region me ngohpu kahtalan-o-a okkeshangpu yikao me, jamluiye üyong jane mengkelak, teman ching kahmük me. Bhatnagar i employee toilingpalan moilante okkeshangpu hei konjong manlam shingmanpu jatli jang North East ching traditional hei iman ching jatli ching khongkümpu teman kahmüklan phei share ne mengkei she i. ADG Bhatnagar-e nyih i jingne Kohima te peiyangki. ADG-e ipu-a, radio ngohpu-a jamluiye meipu ja, hüyange moilante tao ngohpu kaiye ngaolan jai okpu jingne kahtalan moilan mongmeiye taiyangki. Numan-e hatüo ngaolan News on Air app hei YouTube channel All India Radio Station Kohima mepu jaipu oklak. Lumpy skin disease mapu states lan me ngaipu ngenang. Tüo jingne Directorate of Animal Husbandry hei Veterinary Service Nagaland-e i wongnangpu phei biosecurity measures yahpu kaiye state mepu tak-a tinpu oklak she i. Department-e i hatüo tak pahpu-a Capripox virus tüote minpu-a needling virus tüo kaiye phongshinpu lam, kahtok me ngaipu ülam, pheileipu lam lili ma-a tampu ngohnang. Department lan-e i suspected cases mepu samples ELISA Laboratory Kohima te testing jingne shonkei she ngaowe tamyangki. Deputy Commissioner Kohima Shanawaz C-e ngaokeng pha i, lam-o me nokwipu nokpulan-e city mong me kempulante pangpu lili meimeiye leilak jingne iye tam. Iye yelakpe i, mapu nokwilak toinan hei topu toilan lam-o me angpu ngenang tüokaiye kempu kahta hei garilante pangpu heishange tampu ngenang. Tüo jingne public lante meilak jingne DC-e nokpulante construction toilante ühing shed ne tarpaulin yeji ma-a CGI sheet phei küppe toiling manshopu mong me anglak jingne iye tam. Toi wangngoipu phei ling tailak jingne jaoshapu toilingpalan jing pum tangta meiye anglak jingne Additional Deputy Commissioner hei Administrator of Mokokchung Municipal Council, MMC, Jumlamo Humtsoe-a haja nyih free medical camp hei MMC jaoshapu toilingpalan workshop on sanitation hei hygiene taitam me i tamyangki. Ayushman card yenangpu jaoshapu toilingpalante mamshe card jingne apply ne mengpu kaiye yoi jingne üne yoi noksa jingne kao hei ngohkelak she iye tam. Ngoikelak G20 Business Summit-a Nagaland-e host lak ngohnang she haja nyih Kohima me coordination meeting State Chief Secretary J Alam chairmanship ngohpu phang me shotpu me iye ipu ngohnang. Chief Secretary-e State Government Department hei ülao stakeholders lante Business Summit okpu ngelak jingne moilan mong phen phapu phei yongha she sepnyikpu ngao iye tam. Yelakpe iye G20 Business Summit-a tarik 5 April State Capital me ngohlak ngohnang she i. Tüome ülao kahmük mepu delegates 8100 ngoiye meitam yahlak ngohnang she i tam. Menyih Kohima me State Level Workshop for Technology Innovations, Technovation Nagaland wang 2023 ngohyangki. Hatüo taitam-a Atal Incubation Centre, AIC, SELCO Foundation hei Sustainable Development Goal Coordination Centre, SDGCC of the Planning hei Transformation Department lan kaiye host tamyangki. Office of the Executive Engineer, PHED Urban Division Kohima-e public lante ngaolan pha i, yang peipu lam-a shoye tayang ngohnang. Tüokaiye supply system ünga mahnang she i. Department-e tüo jingne yoppe to i, PHED Yang shakpalan te hipak üten ja jingne nenkei she ngaoyangki. Ngaolan shoipe ngaolan ükengnyulan ja me jai tamnang. Üwangpa session 14 Nagaland Legislative Assembly-a March 20 me wanglak ngohnang. Kensia üla pension schemes ümi taolak jingne yupu ngohyangki. Üne Fast Track Court Dimapur kaiye netan ja wangpeng 20 jingne küpnok me anglak ne shonne tam. Iye sheko naha te kange toimeng linge tampu jeng me. Tenapu ngaolan tüome shonnang. Tenapu ngaopüm, World Consumer Rights Nyih. World Consumer Rights Nyih-a March 15 nyih me celebrate nang. Tening-o hüke mu March 15 nyih me yahnang. Theme, Clean Energy Transitions. Hatüo nyih jing ütingpa müktakpi-a kahtalan te meipu kih-e shaoshanlak üne toi me pongtamlak. World Consumer Rights jeng-a President John F. Kennedy-a 1962 me wangyangki. The right to safety, the right to be informed, the right to choose, the right to be heard. Hatüo right-a consumer protection laws worldwide jing foundation ne meng. Kahtalan te khakshupu ngaolan üne toimei linglak te leinang. World Consumer Rights Awareness-a kahtalan te meipu nyu jing wange linglak üne toishao lili me environment te meiyange yepope linglak she müktakpi ne ngoh. Ükümne hatüo nyih-a nyulompa-lam shüpjempu üne sokari kahtalan khongkümpu shaiye consumer rights shao te yahtailak jingne hatüo nyih-a yahpu. Jamshe toilingpu, toilam yemeipu tüolan te action yahlak jingne World Consumer Rights-a yahpu. Sa teman-e hemjai.